Intumwa z'umugwi wo kumenya ukuri no kunywanisha abarundi CVR zarahawe umubonano n'umukuru w'inama nkenguzamateka Nyeniteka Emmanuel Sinzohagera kwigenekerezo rya 15 Kigarama uno mwaka. Izo ntumwa zari zirongowe n'icegera c'umukuru w'uwo mugwi Clement Noel Nziza zikaba zari zije gushikiriza umukuru w'inama nkenguzamateka icegeranyo c'ibikorwa uwo mugwi waranguye mu mwaka wa 2021. Nyeniteka umukuru w'inama nkenguzamateka yaje kwakira intumwa z'umugwi wo kumenya ukuri no kunywanisha CVR. Abo nabo bakare bari baje bamuzaniye inzandiko zirimwo bikorwa bakoze no mwaka nkuko bitekanywa n'itegeko rigenga uwo mugwi CVR. Bategeza kubishikana bwamena mbere kwa nyicwera umukuru w'igihugu kuri n'amashinga amateka nkenguzamateka icega c'umukuru w'igihugu n'umushanganje wa mbere. Ico cegenyo kazoshikizwa icese ku munsi wa mbere imbere y'inamashinga amateka nkenguzamateka. Iciyongeye ko nuko Nyeniteka yabakengurukiye cyane rwose uko bakoze bifasha bene gihugu kunywana kandi bakabikorana ubwitonzi n'ubwira ko niko bitoroshe. Aho rero mukamenya ko byinshi yaramahano yabaye mu 1972 imyaka 50 rekaba igire yuzure. Yisunze ibyo bene gihugu bashikiriza mu ngendagira yasanze nkuko babisoma mu bitabo vy'Iranda ku myaka 50 isa n'imyaka no mwaka wa yubire rero no kuvuga yuko haba intango nshasha. Kubw'ivyo rero agasaba yuko ukuri kumaze kumenyekana imyaka 50 yogera ari uko abarundi bamaze kumenya ukuri bagaca basobanura ikigongo kugira ngo bubakire igihugu kukuri kuzira njyane kuzira gukumirana n'ibindi.